¿Tienes dificultades para aprenderte el sonido de las letras? No te preocupes, aquí te voy a ayudar con esa gran dificultad y nos vamos a aprender el sonido de cada una de las letras. Pero no nada más eso, también vamos a aprender cómo se hace en lengua de señas mexicanas. ¡Comenzamos! Hay que poner mucha atención porque vamos a hacer el sonido 2 veces. Oso, oso, o. Avión, avión, a. Imán, imán, i. Uvas, uvas, u. Estrella, estrella, e. Mano, mano, Pez, pez. Sombrero, sombrero. Luna, luna. Para ver este video completo te invito a mi canal de YouTube. Déjame en los comentarios cuál se te hizo más difícil de hacer en lengua de señas mexicanas. Y nos vemos en la siguiente aventura. Adiós.